Printemps enfui, fleurs écloses encore, ciel clair, ravins ombreux, le coucou chante en plein jour, on sent alors comme est profonde la retraite choisie. On lit des roseaux au pied du mont seul. Vient la faim, on boit, on mange. La fatigue, on se couche. Le froid de la nuit d'hiver fait sentir la longueur de la nuit. Les braises reçoivent du bois mort, 2 ou 3 branches. Nuages d'automne au loin, tout autour montagne vide, feuilles tombées sans bruit, toute la terre rouge. On arrête son cheval au bord de l'eau, on demande son chemin, on ne sait si l'on est au milieu d'un tableau. La nuit tombe sur le fleuve d'automne, comme les flots sont froids. On laisse pendre la ligne, les poissons ne mordent pas. Seulement chargés d'un clair de lune sans désir, on ramène à la rame la barque vide. Dix ans de labeur pour se bâtir une chaumière de 3 pièces, une pièce pour moi, une à la lune. Confions-en une au vent limpide, plus de place pour rivières et monts. Alors laissons les alentours et contemplons. Sur le seuil de l'ancien temple, accompagnant à nouveau le printemps, derniers pétales au gré de la pluie, taches nombreuses sur le vêtement. Au retour, les manches emplies d'un parfum pur, un nuage d'abeilles de montagne vous suit très loin. La mer se déchaîne, s'écroulent les montagnes d'argent, le vent s'apaise, coulent les perles d'azur. La barque, comme une maison sur le ciel, assis, on cueille les étoiles et la lune. Égaré par les fleurs, on revient à l'île le soir, dans l'attente de la lune. On descend les rapides sur le tard, ivre, somnolent. On traîne encore une ligne, l'esquif dérive, la rêverie ne dérive pas. Il a neigé sur le village de montagne, sentier de rocailles ensevelies. N'ouvre pas la porte de branchage, qui viendrait me voir. En pleine nuit, un croissant de lune claire. Voici mon ami, je pense. Coucher du soleil, on descend dans une auberge solitaire, montagne profonde. On ne ferme pas la porte. Au chant du coq, on demande son chemin. Les feuilles jaunes volent vers l'homme. Quand chez vous l'alcool sera prêt, invitez-moi sans faute. Quant au pavillon de chaume, les fleurs seront écloses, moi aussi je vous inviterai. Je voudrais qu'ensemble nous causions 100 ans des choses paisibles de la vie. Combien sont-ils, mes amis? L'eau et le rocher, le pin et le bambou. La lune se lève sur la colline de l'Est, joie plus grande encore. Arrêtons-nous là. À part ces 5-là, pourquoi en aurais-je d'autres? On dit que la couleur des nuages est belle, mais souvent elle noircit. On dit que le chant du vent est limpide, mais souvent il se tait. Qui est belle aussi et ne cesse de couler, seule l'eau, je pense. Pourquoi les fleurs s'ouvrent-elles et facilement se fanent-elles? Et les herbes, pourquoi à peine reverdies jaunissent-elles? Ce qui sans doute ne change pas. Il n'y a que toi, rocher,
semble-t-il. Quand il fait chaud, les fleurs s'ouvrent. Quand il fait froid, les feuilles tombent. Toi, pin, comment ignores-tu la neige et le givre? Par là, ta racine est droite jusqu'aux 9 sources, je le sais. Toi qui n'es ni arbre ni herbe, de qui tiens-tu ta droiture? Pourquoi es-tu vide à l'intérieur? Ainsi, tu restes vers 4 saisons. C'est pourquoi je t'aime. Petite, planant dans les hauteurs, éclairant 10 000 choses, claire lumière au cœur de la nuit, qui est pareille à toi. Tu me regardes mais sans parole, alors tu es mon ami, semble-t-il. Hélas, que c'est enfantin, quelles histoires enfantines. À qui l'ai-je donné ma jeunesse? De qui ai-je reçu ces cheveux blancs? Maintenant, j'ai beau vouloir la chercher, nul lieu où l'interroger. Le vent a soufflé la nuit passée, fleurs de pêcher à foison dans la cour, toutes tombées. Un enfant, le balai à la main, s'apprête à balayer. Les fleurs tombées elles-mêmes ne sont-elles pas des fleurs? Pourquoi les balayer?